Үтүө күнүнэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, радионы истээччилэр. Дьэ, бүгүн, доҕоттор, 2025 сыллаах түмүктүүр биэрии, тайм-аут биэриигэ уонна манна дьэ биһиги биир чаас устата дубаччыттары кытта кэпсэтиэхпит. Манна федерация бэрэстэбиитэллэрэ, тренердэр уонна дьэ биһиги тумус туттар манна кыыспыт кэлэн олорор уонна бэйэтэ кэпсиэҕэ. Ол курдук билиһиннэрэбин. Билиһиннэрэбин ол курдук мин аттыбар аан дойду хас биэс төгүллээх дии. Биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ норуоттар гроссмейстер билигин буллана федерация дуобат федерациятын Саха сиринээҕи федерациятын толорооччу дириэктэрэ Николай Константинович Стручков олорор. Ону, ону таһынан биһиги бастыҥ тренербыт билигин бэһис нүөмэр Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар үлэлиир Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ 2025 сыл түмүгүнэн бастыҥ тренер аатын ылбыт дии Иван Олегович Павлов ыалдьыттыыр кини буллаҕына дьэ олус элбэх эмиэ гроссмейстердары иитэн таһаарда сөп уонна биһиннибитигэр эдэркээн эрээри дьэ элбэх ситиһиилэрдээх эмиэ норуоттар гроссмейстер билигин буоллаҕына Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэ сылдьар студентка 2025 сыл ситиһиилэрин этэр буоллахха 100 харахтаах дуобакка аан дойду чемпиона буолар дии классикаҕа уонна түргэн оонньууга дии 64 харахтаахха доҕоттор Европа чемпиона дьахталларга Россия эдэрдэргэ аан дойду абсолютнай кыайыылааҕа үс программаҕа дии үһүөннэригэр буолбутун уонна Саха Республикатын Олимпийскай көрүҥнэргэ сыл бастыҥ спортсменын аатын ылбыт Сандаара Апросимова. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, бастатан туран биһиги тылы федерация, федерациябыт толорооччу директорыгар Николай Константиновичка биэрэбин. Уопсайынан бу сыл хайдах ааһан иһэрий, дуобатчыттарга сүрүн ситиилэргит хайдахтарый? Сибидэдьэ күннэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Быйыл ата биһи Көрүҥмүтүгэр дуобаккаттан олус ситиһиилээх диэххэ сөп сыл ааһан эрэр. Ол курдук отто бу основной саамай сүрүн күрэхтэһиилэргэ элбэх кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук бу кыргыттарбыт Сандаара Апросимова уонна Федорова Тунара туох баар улахан күрэхтэһиилэр барытыгар Бастаатылар Европа чемпионата буолла, онтон түөрт харахтаахха, сүүс харахтаахха аан дойду чемпионата буолбута. Онно барытыгар кыһыл көмүс медаллар ыллылар. Оннуттан Россия 64 харахтаахха эмиэ бу Сандаара үс көрүҥ үс көрүҥэ барытыгар бастаабыта. Гаврил Колесов түргэн оонньууга бастаабыта. Ата атын өссө спортсменнарбыт эмиэттэн иккис үһүс миэстэлэр ылбыттара. Ону таһынан сүүс харахтаах добокка эмиэ Россия чемпионатыгар Федорова Тунаара, Колодезник Айника бастаабыттара. Онтон Сандаара 203 миэстэлэри ылбыта. Эдэрдэрбит оттон эмиэ үрбэһиттэ дылы хаастаахтарга, үрбэ хаастаахтарга дылы эмиэ элбэх мэтээллэри ыллылар. Онно бу Аамай эдэр тухтары оҕолору көрдөххө эмиэ уопсай 120 медали быйыл ыллылар официальнай. 120 да? Россия, Европа уонна аан дойду күрэхтэһиилэрин ыллахха, онтон ол 120-тэн биэһин ровно биэһинэ кыһыл көмүс. Тати күрэхтэһиилэр эттэххэ, оттон бэйэбит Сахабыт сиригэр уонна эмиэ кэккэттэн улахан күрэхтэһиилэри ыыттыбыт. Ол курдук быйыл биһиэттэн хамай ытыктыыр, убастыыр уонна ол киһибит добот хамай туохаттан добот хаҥа туохха таһарбыт Владимир Ильич Птицын 75 сааһынан анаммыт кине бирииһигэр международный турнир ыппыппыт бэс ыйыгар. Онно та аҕыс дойдуттан кэлэн араас омуктар кэлэн кыттыбыттара. Ону таһынан ол кэннэттэн бэйэбит ытар Ил Дархаммыт кубога буолбута, оттон түөрт харахтаах добокка уонна ылайан ытыллар Николай Качкичкин эмиэ хамай биллиилээх тренербыт аатынан всероссийскай күрэхтэһии буолбута. Зато уонна бэйэбит оттон күрэхтэһиилэрбит эмиэ буоллар, чемпионаттар, пенсиялар, республиканскай турнирдар барыта календарнай планынан барыта ытылынна. Онно Билигин бу өссө бүтэһик күрэхтэһиибит буолуохтаах. Бу бу Хобуотаҕа, Ытык Күөлгэ, Тааттаҕа республиканскай улахан турнир буолаары турар. Ол курдук Алексей Алексеевич Кулаковскай, Эксекулях Алексей аатынан кубога диэнтэн кине куба кине биллэр добоччут этэ. Олор доботы эми идеһатан бээтир идеһадьан олох доботтырын хөбүлүүр киһи этэ биллэр эбит. Ол иһин кини аатынан урут холор тоҕуонус 2 тыһыынча хааларга сыллардаахха 11 төгүл мастер номер малаах улахан күрэхтэһиилэр буоллар этэ Тааттаҕа. Ону бу хөргүтэн быйыл дьэ эмиэ оннук күрэхтэһиини бу Таатталар ыытан эрэллэр. Оттон ол иһин биһиэхэ үөрэбит улахан талбаһайын туруораллар улахан үчүгэй пристардаах ону бу ылы түмүктүүр ол күрэхтэһиибит буолар. Дьэ доҕоттор, бу дуобат көрүҥэ истибиккэ курдук Саха сиригэр хаам элбэх бу мэтээллэри аҕалар Россияттан ити тас дойдуга ыытыллар улахан күрэхтэһиилэртэн Европа буоллун, аан дойду чемпионата буоллун иһиттигит 120 мэтээли аҕалбыттар, онтон биохона кыһыл көмүс. Наһаа үчүгэй истэргэ. Бу сахалар холобура дуобакка дьэ инники күөҥҥэ сылдьалларын хас сыл ахсын дьэ дакаастыы сылдьаллар. Ол оннуттан хаамый үтүөнү үтүөтэ диэн туох буллаҕа дии бу хаамый биһиги махтанарбыт диэн тренердэр үлэлэригэр буллаҕа дии. Онон буллаҕына биһиэхэ манна студиябытыгар бастыҥ тренер биһиэхэ тренердэрбит олус элбэхтэр. Олус элбэхтэр, ону элбэх опыттаах, ааттаах суола тренердэр бааллар. Олор истэригэр дьэ бастыҥ аатын ылар диэн эмиэ туох булла честь бочуос булла батта онон Иван Олеговиһы өссө төгүл эҕэрдэлиибит бу улахан аатынан уонна дьэ Иван Олегович бэйэн туһунан кэпсээ Иван Олегович Павлов бастыҥ сыл бастыҥ тренерэ Үтүө күнүнэн оттон мин эпикки курдук бэһис нүөмэрдээх дюшаҕа үлэлиибин Дома тренеринэн. Бэйэм хаттан төрүттээххиний? Бэйэм Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оскуоланы бүтэрэн ман студеннаан, маны куоракка студеннаабытым, ол кэннэ манна үлэлии хаалбытым. Бастаан оскуолаҕа учууталлаабытым 5 сыл. Ол кэннэ ити массовай спорт управлениетыгар Дома центрга инструкторынан киирбитим. Онтон 14 сыллаахтан старшай тренеринэн үлэлээбитим. Онтон ти кэнники Дюшаҕа көспүтүм тренеринэн. Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ буолаҕын. Ол эрэн дуобакка бэйэҥ хас хааскыттан кэлбиккиний? Бэйэҥ бастакы хардыыларгын кэпсээ. Онтон дэриэбинэбэр именно тренер диэн суох этэ. Домоттырбын сөбүлүүр этим. Домотчыт дьоннор бааллар этэ, фанат, олору кытары оонньуур, хайыыр этим. Онтон манна студенныы киирэн ман дьарыктанан хаалаабытым. Ол ата 18 сааспыттан. Онтон кэнники дьэ 2013 сыллаахха маастарбын толорбутум. Дьэ, эн кыргыттарын буллаҕа дии Тунара Федорова, бу Сандара Прапсимова дьэ гроссмейстер буоллулар номнуо. Тунара буолбута. Иккиэн буолбуттара дии. Иккиэн Россия гроссмейстердарын, международный гроссмейстер. Аха, буоллулар. Билигин ааматтан биһиги элбэх элбэҕи эрэнэр, элбэххэ уоттанар кыргыттар буоллаҕа дии. Онно хаамай быһа хайарын эрэллэрэ буолан таҕыстылар. Эн кинилэри өйдүүгүн да бастаан кэлбиттэрин, хас саастарыгар кэлбиттэрин эйиэхэ? Хандаара миэхэ 2014 сыллаахха күһүн август ыйга кэлбитэ, бастыы кылааһы бүтэрэн баран, иккис кылааска киирээри сылдьан. Бастыы кылаастан дьартын. Бастыы кылааһы бүтэрэн баран, иккис кылааска киирээри сылдьан кэлбитэ. Онтон Тунаара улла 2017 сыллаахха бу кини бастаан Горнайга Бэрдьигэстээххэ дьарыктаммыта. Ол кэннэ манна куоракка көһөн кэлэллэригэр уҥуох сыллаахтан дьарыктанар. Кинилэр кинилэр булана хайдах этилэри төһө түргэнник ылыммыттарай? Уонна эрдэттэн биллэр этэ бу улахан гроссмейстер булаллар. Эбэтэр бу дьарыктынан дьарыктынан бу бэйэлэрэ улаатан баран дьэ бэйэлэрин көрдөрдүлэр дуу. Эбэтэр хараманныгыттан биллэр этэ дуу. Кинилэр кыра эрдэхтэриттэн итиһиилээхтэр этэ, онон көстөр этэ. Онтон билигин даҕаны холобур онтукаларын сүтэрбэккэ өссө итиһиилэрэ өссө элбээн элбэх итиһиилэри. Бу икки кыыска сүрүн туохтара күүстээх өрүттэрэ хаамай эн биһириир хаачыстыбан ханныгый? Холору кими ылыахха, Сандаараны ылыахха санна. Онтон кини буллаҕына то туох диэххэ сөбүй үлэһит холобур били бэйэтэ дьарыктанар позицияны игин хэпкэһин алыыр диэххэ диэхпин сөп онно буллаҕына олорон эрэ толкуйдуурун сөбүлүүр холобур. Механа онтон маннык туох диэн сыыспакка эрэ хэпкэ хэп былааны булаан онно то маннык позицияны кытары комбинацияны маннык тэҥҥэ көрөр холбоон холобур ханна комбинационнай туох баарын иһин. Тунаара Тунаара туох урутулааҕый? Тунаара тон спортивнай характердаах кини онно эмиэ им биир үлэһит, им биир дьиэтигэр дополнительно дьарыктанар. Оннотон эмиэ оттон ааҕара туга үчүгэй. Оннотон иккиэн даҕаны оттон маннык өйдүүллэрэ памяттара гин үчүгэй. Уопсайа хас итиллээччи бар эйиэхэ билигин? Миэхэ 30 дюшаҕа 30 иитиллээччилээхпин, ол таһынан оскуолаҕа эмиэ дьарыктыыбын. Оннотон дополнительно холуур үөһээ бүлүүлэри эмиэ аҕыйах оҕону дьарыктыыбын. Дистанционнай. Сөп, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй илиэҕэр ситиһиилэр баҕарабыт. Дьэ да Сандаарабытыгар киириэххэ, Сандаара бастакытын ыалдьыттыыр. Аха, мына эфиргэ. Дьэ, бэйэн туһунан кэпсээ. Элбэх киһи истэн билэр булуохтаах эйигин. Дьэ, хыл бастыҥ спортсмена буолла кини. Аха, дьэ, бэйэн туһунан кэпсээ. Хас саастааххыный, хантан сылдьаҕын? Өсө күнүн мин 19 састаахпын билигин федеральный СУФУ ИФКИС тугар иккис курска үөрэнэ сылдьабын. Туристско-рекреационная деятельность диэн направлениеҕа. Ээ, аха. Онтон мин бастакы класстан саҕалаабытым дуоматы. А так детсадка сылдьан миигиннин мин эһээм Николай Михайлович уонна тетям буолар бу эдьиийим Павлина Николаевна миигиннин оонньоон уонна дуобакка интириэһим үөскээбитэ. Ээ, Кэнники өссө детсадка воспитателем Лариса Сергеевна күрэхтэһии ыыппыта. Онно буолана мин кыайыылаах тахсыбытым, ол иһин дальше детсадтар күрэхтэһиилэригэр миигин ыыппыттара команда курдук, бу солнышко детсадтын. Уонна иккис миэстэ буолбутум. Онтон төрүттэрин соһуйбуттара аҕай. Тойтергин ким да миигин улахан дьарыктаабатаҕа, бу бэйэм кыттыбытым, оонньообутум. Туох баарынан. Ону воспитателем төрөппүттэрбэр туох диэн эппитэ бу Сандаара Домакка интириэстээх, талааннаах быһыылаах диэн ону Домакка киллэрин диэн. Ону эдьиийим Лиза бастакы кылааска киирэргэ миигин Ая Владимировичка хуруйтарбыта дуомат секциятыгар. Бу дальше оонньоотун диэн миигин Она онтон саҕаламмыта. Потом тренерим эппитим курдук Иван Олеговичка иккис класска көспүтүмүн. Дьэ доҕор, бу Сандаарабыт буллаҕына 64 харахтаахха эмиэ чөмпүйүөн, сүүстээх эмиэ дии. Онон буллаҕына хайатыгар ордук эйиэхэ оонньуурун табыгастааҕай? Хайатын ордороҕунуй? Онтон мин сүстээх дуомата быдан сөбүлүүбүн. Ээ. Аны сүүстээх дуобакка биһиэхэ чемпионнарбыт аҕыйахтар батта. Сүүстээххэ дии. Бүтэһигин ким кыайбытай? Ноговицына Матрена дии. Ага. Это хас сыл бу бу 18 сыллаах. А, хирбе бир сыллаахха то есть. Да? Хирбе бир сыллаахха Аан дойдуну чемпионкада. Аан дойду Онтон ыла ол туох. Чемпион кэлэликти. Та Россия тухаланан Россиялары кытыннарбат буолбуттара. Ол иһин бу быйылгы дылаһатан кыттыбат этибит. Ити улахан именно аны да чемпионат Оны бу быйыл Уопсайынан бу саха дуобатын историятыгар хас бу аан дойду чемпиона бар ити? Матрена хоҕотоҕо да? Матрена хоҕотоҕо. Матрена хоҕотоҕо этэ. Ол иһин оннук өйдүүбүн. Сүүс харахтаах дуобакка биһиэхэ олох биһиэннэрэ буллаана үксүлэрэ был алтон түөрт харахтаахха дии аан дойду чемпионнары батта дии. Онтон буллаана дьэ сүүс харахтаахха маннык аан дойдуну кыйыбыт сэдэх этэ. Ону буллаана дьэ бу хандаара кыйбытыгар биһи бары соһуйбуппут. Өссө дьэ бу холобура сүүс харахтаахха биһиэхэ өссө даҕаны кыайар кыргыттар бааллар эбит диэн. Онон буллаҕына дьэ наһаа астынныбыт кыайыгынан ону өссө даҕаны маннык үрдүк чыпчааллары баҕарабыт дьэ уонна дьэ хаамый өйдөөн хаалбыт кыайын хаамый киэн туттар кыайын ханныгый билигин билиҥҥи туругунан Билигин Европаны да кыайдын, аан дойдуну кыайдын, Россияны кыайдын, дьэ аны абсолют абсолютный кыайыылаах буоллун батта Россия. Антон конечно, бу чемпионат мира мин хаамай. Сүүс харахтаахха. Аха, сүүс харахтаахха. То этергин ити мин баҕа санаам этэ, хаамай улахан сыалым этэ, то что бу чемпионат мира сүүс харахтаахха бастыхтаахпын диэн классикатыгар. Ону тоборбуппун иһин, конечно, үөрэбин аҕай. Биир улахан сыалбын тоборбуппун курдук буолар бу. Онтон эйиэхэ холобура дьиэ кэргэҥҥэр дубаччыттар бааллар дуу спортсменнар? Бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ. Онтон мин кэргэммэр улахан интэриэһиргээбэттэр. Ким да оонньообот этэ, ол эһэм эрэ миигинин оонньуур этэ. А так аҕам, ийэм буолаана онно сыһыннара суох. Сөп сөп. Онтон хин биир дьоннорун эйигин биэрэннэр батта дии. Бастыгы хардыгын оҥороргор дии. Көмөлөстөхтөрө дии. Онон буоллаана дии. Хас биирдии бу оҕо хитиитэ дии төрөппүттэртэн эмиэ тутулуктаах. Төрөппүттэрэ холобура ханна илдьэллэр. Ону оҕо онон барар була. Сөбүлээн дьэ онон дьарыктанан уонна оҕолоругар хин биир өйөбүл булаллар булла батта. Тирэх буолаллар төрөппүттэр. Онон дьэ хас биирдии төрөппүт дьэ оҕотун дьарыктыахтаах дьарыкка диэхтээх ити эмиэ бэйэтэ үлэ буллаабат да дьарыкка дьэр кэпсэтэр кинини кытта тренерин кытта биир тылы булан үллэһэр сөп дьэ Николай Константинович онтон туох күрэхтэһиилэр өссө эһиил баалларый хаамай оттон кэтэһэр күрэхтэһиилэрбит ханныктарый Эһиил толхан официальный күрэхтэһиилэр эттэххэ холор аан дойду чемпионата буолбахтаах биһиэхэ довокка Алтан түөрт харахтаах добакка сыл аайы буолбат, сыл көтө-көтө буолар. Ата биир сыл Европа чемпионата, холор быйыл эһиил былаана учетунан сылларга аан дойду чемпионата буолуохтаах. Ханна буоларый? Ата билигин точно баһарлака олган Россия буолуохтаах диэн биллэр. Москваҕа да өтөр Подмосковье да буолара буолуо. Балаҕан ыйыгар. Ото сүүс харахтаахха? Сүүс харахтааххаттан Үчүгдүк пока биллибэккэ турар, ханнык күрэхтэһиилэр буолаллара. Оттон эмиэ аан дойду дуу Европа дуу чемпионата буолара буолуохтаах это бэһэт. Ол онно команданан чемпионаттар буолуохтара. То бэйэбит туохпутун эттэххэ Ил Дархан Кубогын ыытаары биир эмиэ ыытыахтаахпыт. Уже быйыл эһиил төрдүс төгүлүн буолуоҕа онтон Пока ханна буолара, хайдах буолара үчүгдүк баһарылаакка сылдьар. Ону таһынан оттон традиционнай Какашкычкин күрэхтэһиитин ыытыахпыт. Эмиэ бэс ыйыгар манна Дьокуускай куоракка. Николай Константинович аны буллааны бэйэтэ бу федерацияны үлэлэтэ хамсата сылдьар булла. Ону таһынан бэйэм эмиэ күрэхтэһэҕин батта. Бу хаһан буолбуккуный? Бэһис төгүллэ. Былырыын этэ да? Былырыын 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 бэс төгүллээх аан чемпиона буолбута уонна Россияҕа быйыл эмиэ хайаабытын дии кыайбытын этэ да Быйыл Россия түргэн иккис буолбутум Гаврил Колесов канта. Онтон бэйэ бэйэҕэр ханнык сыллары туруораҕыный эһиил туох курахтыылар бааллар эйиэхэ? Отол аан дойду чемпионатыгар титулбун көмүскүөхтээхпин булаттан. Отоннук хыл эмиэ турар. Үчүгдүк бэлэнэнэн туох баарыттан күспүн хомуйан киирсэ сатыам этэ була. Оттон онно тол основной ол була. Сөп. Иван Олегович, дьэ, холобура быйылгы хаамай холобура киэн туттан киэн туттар кыйыыларын ханныктарый бу үөрэнээччилэрин өйгөр хаалбыттар кыйыыларым элбэхтэр но то бу хаамай тоһоҕолоон хаамай тоһоҕолоон оттон якмин типа Россия 64 харахтаах чемпионатыгар холобур кыргыттар пьедесталы барытын ылбыттара. 64 харахтаахха Россия нырык күүстээх состав, онно холобур бастакы иккис үһүс буолбуттара Хандаара, Даяна, онно Тунаара. Наһаа үчүгэй дии. Хаацката кэлбитэ. Олох күннээбиттэрэ. Инник хэтэхтик буолар була дии. Буолбута дуу Барыта хахалар пьедесталга тураллар. Пока хоох буола Хоох буола иликти, буола илик түгэн. Онон көрдүгүт ити наһаа күүстээх конкуренцияҕа хастаапка биһиги бу кыргыттарбыт даҕаны, уолаттарбыт даҕаны холобура Россияҕа аан дойдуга аан дойдуга холобура инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онон холобура киһи киэн тутта кэпсиир. Урут буоллаана кикбоксердарбыт кикбоксердарбыт инник аҕалаллар тоҕуну сылларга дии. Ону ким даҕаны маннык хада хайаабат этэ, хада улахаҥҥа уурбат этэ. Кыл айаҕалаллар хада интерес сүтэ хаалбыта. Онтон билигин бу ахталлар ону ким да кыайбат буолла билин. Маннык элбэх мэтээлэ хаалбат буолла дии. Ол иһин буланна холобура дуобакка эмиэ оннук холобура хүлбэччэ отучча сылына ханыахпытын сөп буолла. Онон буллана билигин буллана холобура кыайыыла кэлэ турдахтарына биһиги хыналыахтаахпыт доҕоттор. Онон наһаа үчүгэй бу маннык курдук сыл ахсын дьэ биир холобур ылбыт тэтимнэрин ыһыктыбакка үлэлии сылдьаллара. Билигин тохтобулга барабыт уонна халгы кэпсэтиэхпит. Хана да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ дуобатчыттар ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук Сандара Апросимова, международный гроссмейстер уонна федерация толорооччу директора аан дойду биэс төгүллээх чемпиона Николай Стручков уонна 2025 сыл түмүгүнэн бу бастыҥ тренер аатын ылбыт Иван Олегович Павлов ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, салгыы кэпсиибит. Аны буллаҕына киммит буллаҕына Сандаарабыт рекордтардаах. Дьэ, рекордтара ханныктарый? Хаамый? Кини буллаҕына 2021 сыллаахха Европаҕа улахан дьоҥҥо чүөчэлэргэ бастаабыта. Ол хаамай эдэр буолбута кини хаамай эдэр чемпионка Европа. Дьэ, онно хас астаах этэй? Онно кини 14 астаах этэ. 14 астаах. Анаан көрөн эрэ да 14 астаах дьон кини хаҥа паспорын ылан баран паспорын ылбыта дуо дуу ылан баран дьэ паспорын хаҥа ылан баран бу Европаҕа улахан дьоҥҥо дьэ чемпион буолар. Чемпион буолар уонна өссө өссө кини 2016 сыллаахха 9 саастаах дьон 9 саастаах дьон 9 саастаах дьон Ан бу Россия, Европа, аан дойду официальнай первенстволары кыттан 18 медали кыттыбыт программалары бартыгар медаль ылан испитэн оннук хитиһии аан дойду үрдүнэн кимиэхэ да суох буолур. Наһаа наһаа үчүгэй дии. Ити өйдөөн көрөн эрэ да 9 саастаах оҕо дии. Кып-кыра буоллаҕа дии. От үһүс класс дии. Үһүс класска сылдьан туох баар буолар күрэхтэһиилэргэ барытыгар аан дойдуга Россияҕа барытыгар Хаха эригэр барытыгар мэтээл ылбыт. 18 мэтээл ылбыт. Дьэ онтон тоҕуһа кыһыл көмүс. Дьэ наһаа үчүгэй буолбатах да. Олох молодец дии. Олох уота олох кыра эрдэҕиттэн дьэ этэргэ дылы талааннаах кэллэбэт айылҕаттан. Киһи ол тоҕус ааҕарлы дьартынан наһаа холобура улахан дьоннору да кытта тэҥҥэ киирсэрэ буолуо тоҕус хаастаах дьон. Онон ити былана хим биир холобура дьарык күүһэ эрэ буолбатах буолуохтаах дии. Хим биир туохтан кэлэр була? Кини буллаах улуур 10 хаастаах сылдьан манна Всероссийскай турнирте Николай Николаевич турнирыгар улахан дьоҥҥо 140-таахха бастаабытын гроссмейстердэр иннилэригэр түһэн. Тыы, көрдүгүт да 10 хаастаах дьон гроссмейстердары кайталаабыт. Киһи өйүгэр хадара баппат. Мин оҕом холобура 9 сааста, он толары дьэр. Дьэ, ону хадара гроссмейстердары кыайарын хадара киһи өйүгэр баппат. Дьэ, онон кырдьык айылҕаттан айдарыылаах үчүгэй баҕайы талааннаах кыыс биһи иннибитигэр олорор. Онон дьэ үчүгэй баҕайытык дьэ салгыы маннык үлэлиирэ буоллар уонна биһиги оттон өссө элбэх итиилэри кэтэһэбит буолла. Олох ылбыт тэтимҥин ыһыктыбакка олох баран ис инин хоту онон эн тускар дьэ ыалдьабыт хаха эрэ барыта кэтээн көрөрө буолан игин онон дьэ кытаат биһиэхэ олус элбэх ыйытыылар киирэн эрэллэр ылыахха Алло, здороваларын. Здорово. Здороваларын бу куораттан эрийэбин Алексей диэммин. Дьэ бу саха норуотун аатырда сураҕырда сылдьар оҕолорбутар улахан махтал, эҕэрдэ. Махтал. Уонна буоллаҕына туох диэри гынабын? Бу дуобакка оҕолорбут маннык сиһилээх буоллахтарына тоҕо бу оҕо биһи саха оҕолоруттан саахымакка иитэн таһаарбаппытый диэн. Саахыматын буоллаҕына аан дойдуга улахан престижтээх буолар. Былыр Советскай Союз саҕана дьэ бу Америка уонна Союз илкэрдилэр саахымакка киирсиитэ буотан улахан аан дойдуга айдааннаах киирсии буолар этэ. Ким кыайбыт ол государство ол өйдөөх государство диэн буолар этэ. Онон бу саахымакка оҕолорбутун дьарыктаан аан дойдуга таһаарыахха наада. Оччоҕуна вообще үрдүк чыпчаалга таххабыт. Мгм. Сөп. Махтал. Өссө биэриитин ылабыт. Алло. Алло, дорооболорун. Здорово. Бу үчүгэй көрдөрүүлээх оттон олох чемпионкабыт буолорорун көрө-көрө астынабын. Хараттан Харитонов. Мин киниттэн манныгы ыйытаары гынабын. Ол 9 сааһыгар олох үчүгэйдик оонньообут буола буолбут буолла. Кини хахалыы тыллаах улааппыта дуу, нууччалыы тыллаах улааппыта дуу диэн боппуруоһум. Сөп. Махтал ыйытыларга диэн өссө эрийэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн олохтохтолугу эрийэллэр. Алло, дорооболорун. Дорообо. А, Михута. Михаилбын, Михаилбын. Бу көрөммүн үөрэбин аҕай. Иван Олегович да буоллун, Николай Константинович да буоллун. То бу Сандаара була кыайыыта дьиҥэттэн урукку ити Елена Ноговицынаны, Ирина Платонованы, Наташа Шестакованы ахтан аһастык Кинилэр гроссмейстерская школаны аастыра. Мин ону билэрим. Ити Георгиев Александр Кенин, Николай Николаевич Кычкин иккис дьарыктыырын саҕана. Билим болобу Иван Олегович хөпкө ити оскуоланы тугу дьарыгы тутуһа дьарыктан үөрэбин. Онон Николай Константиновичтан иитиэхпин баарабын. Бу гроссмейстерская школа хайдах халгы үлэлиэй, урут хайдах үлэлээбитэй, били дьон билиэн наада буоллаҕа дии. Итиннэ шу батык сиһилии кэпсиирэн буоллар. Өссө биир ыйытыы. Ыйытыылары өйдүүлэр оҕон дии. Алло, здорово, Аха, здорово. Хаҥаластан Хаҥалас патриоты Ермолай Скрябин. Сөп, ыйытыгын. Ото бу Хаҥалас дьоно оҕолор дахан үһүөн, 100% Хаҥалас дьоно олоролорутун олус үөрэбит бээ Хаҥаластар. Ээ, бары Хаҥаластар эбикки батта. Аа, бары Хаҥаластар. Ол иһин этэбин, оттон туох диэн этэбин? Хангаласский дух диэн, Хаҥалас тыына диэн баара. Ол Хаҥалас тыынынан бу толору иитиллибит Хаҥалас тыыныгар иитиллибит оҕолор тахан олороллоруттан биһи үөрэбит. Уонна кэлэр өттүгэр улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Сөп. Дьэрэ, өссө ыйыта турал. Сэ биир ылыахха онтон кырай тохтоллуур. Алло. Алло. Алло, истэбит? Хаҥарын хаҥарын. Араадьаҕытын араарын. Бурсой бэнне номер беребинти. Николай Костюкуновичтан ыйтаарынабын. Бу көрүҥ олимпийскай олимпийскай көрүҥ буолар чинчилээх туу эбэтэр уһун эбэттэн буолуоҕа дуу ини ыйтаарыбын. Сөп. Махтал. Дьэ, хайыхха тохтотуохха? Элбэх пайки эрийэ олорор хоруйдуохха. Аха. Тохтоох бастыгыттан. Бастыгыттан, аха. Ити хахмат туһунан, конечно, биһиэхэ буолбатах хахмат довод диэн икки араас атын көрүҥнэр буолаллар ба. Хахмакка эмиэ республиката федерацията бар. Хахмат федерацията. Билигин ол эмиэ күүскэ үлэлии сылдьаллар. Егоров Владимир Анатольевич диэн президент коллегаттан ыла күүскэ хайдан эрэр. Хахмат быйыл холобура первенство России да кыайыылаахтара бааллар эдэрдэргэ ол иһин кинилэртэн эмиэ сотору кэминэн гроссмейстердэрин үөскүөхтэрэ диэн таби быһаанаабыт. Туох дии, аны бу быйыл бу хоту-хотуртааҕыта олох аҕыйах неделя аста, 2 неделя буоллах дии, республика чемпионата түмүктэммитэ дии, хаахымакка. Онно булланы 17 астаах оҕолор кыайдылар доҕоттор. Улахан дьон эр дьон дьоҥҥо уонна дьахталларга уһэттэри астаах оҕолор уонна оскуола оҕолоро 11 класстар. Бу Артур Постник, Альберт Постников диэн дии. Холобур кыайбыта кини буолан Дальний Востокка чемпион улахан дьоҥҥо, аны булана бу Хаха эригэр чемпионнээтэ. Онон булана хахмаппыт. Ону эдэрдэргэ эмиэ Россияҕа мислеспит буолаах улуу. Онон буллаана холобура туох булла? Индикилээх булла хахмат эмиэ. Үлэ бөҕө бара турар. Аха, алгыы. Отто ити Сандаара кыра эрдэҕинэ хахылыы иитиилээх этэ дуу диэн. Сандаара кыра кылааска айыы кыһатыгар үөрэммитэ. Ээ, хахалыы оскуолаҕа. Хахалыы оскуолаҕа. Онтон миэхэ иккис класс кэлэригэр олох хахалыы эрэ хаҥарар этэ. Ото бу бэйэҕэ истээҕи патта хахалыы үчүгэй баата. Хаҥарар. Хахалыы. Эбэн биэриэхпин баарабын. Мин о оскуолаҕа киириэхпин нууччалыы детсадка сылдьыбытым. Ээ. Бастакы класска киирэргэ сахалыы өйдүүр эрэ этим, кыйаханарбат этим. Ээ, дуо. Аны Лидия Петровна Шамаева олох махтанабын тоҕо миигин саха тылыгар үөрэппитэ. Сахабы уон сахалыы ханарыахтаахпын буо. Мм, үчүгэй. Аха. Дьэрэ, аны Михаил Мордовской, Михута ыйытыытыгар. Гроссмейстерская школа туһунан дьэ. Дубачта дубачта курдук мииттэн ыйпакар бэйэлэрэ биэс боппуруоһу бартан төбөлөрө хатыылар олор эбит шебай. Оттоннук аха биһи холобурун урут алтан түт харахтаах даваккаттан ситиһилэрбит элбээбитин кэннэ сүүстээххэ үчүгдүк инники көҥҥө тахахпыт наада диэн ити. Где-то 2 тыһыынчайын хаҕаланытыгар инник курс бар буолбута. Онно буолар бастаан Анатолий Гантварк диэн элбэх төгүллээх хаан дойду чемпиона Белоруссияттан кэлэн үөрэтэр этэ. Онтон ити кэлин Чурапчылар ыҥырыыларынан Александр Георгиев кэлэн үөрэтэр буолбута. Онно бу ол иһин ити Матрена Ноговицына, ким эппитин курдук Платонова Ирина, Шестакова Наталья таххабыттара Россия чемпионкалара, Европа чемпионкалара буолбуттара. Онно бу ким Матрена эмиэ аан дойдугуттан бастаабыта. Классикаҕа даҕаны уонна таблицка түргэҥҥэ эмиэ элбэхтэ бастаабыта. Онтон та билигин ол бэйэбит это гроссмейстерлербит бааллар. 18 гроссмейстер баар. Быйыл эһиил сүүрбэ буолуо диэн кэтэһэбит. Элбиэхтэрин онтон туох эттэххэ бу оҕолор дюшаларынан тренердэр үлэлииллэр. Онно кинилэртэн бэйэлэрин үлэлэригэр гроссмейстердары биһиниттэн олор Гаврил Колесовайын курдук күүстээх гроссмейстердары привлекайдыатылар үлэлэригэр мастер-класс курдук кэлэн биэрэллэр, көмөлөһөллөр. Онуттан главный тренер будет Иван Августович Токусаров, бастакы старший тренер, таким бастакы тренер будет гроссмейстер будет Александр Галич Азаров эмиэттэн үлэлииллэр, кэлэн эмиэ туох сбор иин тэрийэ сатыыллар, тэрийэллэр, оннук курдугуттан үлэ бара турар. Сөп. Аны Ермолай Скрябин бу үһүөн хаҥаластар диэтэ эрээри манна ким хаҥалаһай? Мин хаҥаласпын, төрүтүм булгунньахтаах. Эн ханта горный Мин куоратта сылдьабын. Э, куораккын. Алаак аҕам Мэҥэ Хаҥалас суола Моруутта сылдьар. Э, ийэн? Ийэм буолана Хунтаартан сылдьар. Э, олох даҕаны диэ. Хаҥаласка олох сыана ох доҕоттор. Эбэтэр бу Хаҥалас тренергэ дьарыктанан кини Хаҥалас оскуолатын ааспыт диэн этте баар. Онтон Ньукулай? Та мин ийэм ийэм Хаҥалас буолар була. Э, ол иһин сөп өйдөннө. Сөп онон Хаҥаласка сыһыаннаахпын Хаҥалас. Ону бартын билэ олорор була ким. Ермолай. Скрябин. Онон то хаҥаластар кырдьык сыһан холобура Сандаара Хаҥалас тренеригэр дьарыктанар. Онтон бу тренербит бэйэтэ Хаҥалас, онтон Ньукулайбыт плана ийэтэ Хаҥалас. Онон Хаҥаластарга сибээстээбит. Сөп, өссө ыйытыаххытын сөп. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн харса суох эрийэн иһин биһиги да олох бу этэргэ дылы олох элбэх рекорду олохтообут уонна билигин да эдэр кыс буолар. Э, өссө биир ыйытыылаах этибит диэт. Бу Иван Бурсова ыйыппыта олимпийскай көрүҥҥэ киириэ дуо диэн. Вот эти вопрос, конечно, сотору кэминэн оннук буолбат хадахтаана добат. Холор бин саахымат быдам атта добаттааҕар холобурун киэҥник тарҕаммыт көрүҥ да Олимпиада киирэ илик. Ол иһин холобурун добакка оннук буоларыттан сотору кэмин суох оннук Аха. Уонна туох батта? Иһиэхэ туспа бэйэтэ Олимпиада курдук интеллиада диэн буолар батта. Дии? Аха, 2008 сыллаахха бастакытын бу Олимпиада интеллиада диэн ыытыллыбыта Китайга Олимпийскай оонньуулар кэннилэриттэн. Онтон 12 сыллаахха эмиэ Олимпиада кэнниттэн иккис оннук оонньуу буолбута. Ону таһынан Всемирные игры буолаллар этэ. Это бу билигин ол интеллиада кырдык тохтуу дертэн. Сөп, өссө биир холбуубут. Алло. Сахалар дорооболорун сахалартан бастакы маастар Семен Семенович Николаев аатын суолун үйэтитиигэ туох үлэ барарый? Сөп, махтал. Эппиттиэххэ? Тас Так, это Семен Семенович Николаев бэйэтэ кыдьык Ньурба киһитэ, ол иһин Ньурба Ньурбаҕа күрэхтэһии, республиканскай күрэхтэһии ыытыллар. Бу сыл көтө-көтө буолар, эһиил эмиэ буолуохтаах. Уонна онно курдук бу итинник күрэхтэһии баар. Оттон уонна Юбилейная былырыын манна куоракка буолта Аха, онно. Үбүлүөйүнэн сибээстээн Үбүлүөйүнэй күрэхтэһиитэ буолбут. Үбүлүөйүнэй күрэхтэһиитэ хас эрэ үс сыллааҕыта буолбута булах. Ээ, сөп. Онон үтүтүгэ иһин бир үлэ боҕо ыытылла турар буллаҕа дии. Аата иһин бир умнуллубат. Онон дьэ тубуосанан бу туох буллаҕа дии. Дуобат историята олус киэҥ биһиэхэ буллаҕына олус элбэх хитиилэр баар буолла кэлиҥҥи сылларга. Кэлиҥҥи да сылларга буолуо. Бу бүтэһик 30 сылларга дии. Онон 30 сылга онон наһаа үчүгэй улахан баҕайы туох наада эбит дии, үчүгэй баҕайы кинигэ дии. Бу туох баар гроссмейстердарбытын, бастакы маастардарбытын, оҕолор ситиһиилэрин, эдэрдэр ситиһиилэрин, ветераннарбыт дии туох баар энциклопедия курдук. Онон наһаа үчүгэй буолуо этэ дии Бары бары даҕаны ону күтэллэрэ буолуо. Онон Федерация онно токуйдуон наада эбит. Инникилиҥэ. Аха. Сөп, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн дуобаччыттары кэпсэтэ олоробут, сыл түмүктэрин таһаара олоробут. Хана да ыраатыман, билигин тохтобул түөрт мүтэнэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивный биэриини быһа эфиргэ көрө-истэ олороҕут. Биһиэхэ номнуо эрийдилэр. Эһиги эрийиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн. Бүгүн биһиэхэ дьэ дуобаппыт дьэ туһугар үлэлии, хамсыы сылдьар уонна күрэхтэһэ хаҥа кирбиилэри дабайа сылдьар биһиги дьоммут кэлэн олороллор. Бу эфиргэ онно ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Истэбит. Алло. Ааҕабын да. Аха. Хантан эрийдин? Бу куораттан. А ыйытыгын? Ыйтын биэрэбин да. Биэрэҕин биэрэҕин истэ олоробут. Бу сүүс харахтаах диэн дуобат дойдуга сүүһүнэн сыллаах айдын дуобат буоллаҕын. Онно Голландиялар, Франциялар уонна Африкалар Бабаши диэн уончалартан Купермен диэн дьонно Шегуловка диэн дьонно аатыра дьиэттэрэ. Оттон биһиги була аҕыйах сыл иһигэр олох аан дойдуга кэстибитигит. Төрүөтэ туохтаный? Уопсайынан аан дойдуга ол уровеннара уруккулардан намтаан хаалла дуу? Уонна биһиги наһаа күүскэ айынныбыт дуо? Хайдаа ити? Сөп. Өссө биир ыйытыы баар. Аха. Истиэххэ. Алло, дорооболору. Дорообо. Диксиниттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Сөп. Ыйытыыгын. Э, мин ити эҕэрдэлиибин аан дойду чемпиона буолбуттарына уонна бэстии маннык үчүгэй дьон аҕалбыккынан. Иннэ биһиги эмиэ дуобатчыт кыыстаахпыт эти ким диэн Остойкаттан төрүттээх Протопопова Тарская диэн кыыстаахпыт. Ону билэрэ дуу, билбэтэ дуу аан бу туохха Россияҕа үһүс буолбутун мин билэрбинэн. Онон ону билэрэ дуу, билбэтэ дуу диэмин уонна ити дьэ дуобатчыттар дьэ кытаатын биһиэхэ дуобат былыр-былыргыттан сахаларга саамай оттон туохпут буолла дуобакка былыр-былыргыттан бары сахалар оонньуу үөрэммит туохпут ити оонньуубут. Сөп, махтал. Үчүгэй баайдык ситиһиилэри баҕаран иһэбин. Сөп, махтал. Дьэ, олох тохтолоһуох эрийэллэр өссө биир ылыахха. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Кэлэн иһэринэн барыгытын эҕэрдэлиибин, доруобуйаны дьиэ кэргэнигэр чөл олоҕу, эйэни, өйдөһүүнү Уус Алдантан Сандаман хатат. Дьэ, Николай, олох саҕана аһаҕа дэппит, аҕаны үөһэ таһаарбыт, аан дойдуга тиийэ омуктарга омуктар оннооҕор биһинэ бу аҕаларынан киэн тутталлар. Ол дьоннору бу бүтэһик биэриигэр таһаарбыккынан мындыр дьоннор буолалар. Биһиги мин 86 сылтан дуобат эйгэтигэр убайдарым Ильба Алексей Алексеевич, Иван Алексеев көҕүлээннэр детсад оҕолорун Кустук ясия сааттан үс саастаах оҕолору этиэн кэлбитим. Реорганизация буолан тохтоох хаалбытым. Ол үрдүнэн Александр Асаровпыт красмейстер буолбутугар ол биһи сахалар ааттатта оҕолорбут тахсыахтара. Ону дьэ бүгүҥҥү бу күҥҥэ таһаарбыккынан бу үлэлиир тренердэри уонна бу баар суох оҕобутун Сандаараны уонна кинини батыһар оҕолору. эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ситиһиилэр кэлэ турдун. Инник этэн туран дьэ боппуруоспар киирэбин. Дьэ да, бу федерация тойонуттан Николай Стручковтан сэргэх соҕустук олорор эрэ да. Улахан ситиһиилэри эттинэ да. Оннук ылбыт киһи түһэн өтөйөн сирэйэ кытараан сандааран олоруохтаах. Боппуруос маннык. Дьэ да, атын көрүҥнэргэ холобур тустуубутун ыллыбыт. Аан дойду чөмпүйүөнэ, Европа чөмпүйүөнэ буолла даҕаны, гонорар бөҕө, массыына, дьиэ. Онтон биһиэхэ былыгар оҕолорбутугар, мындыр толкуйдаах оҕолорбутугар туох гонорары дьиэни биэрэллэр ити. Бастакы боппуруоһум. Аны бу тренертэн, Олеговичтан, дьэ, кыра оҕону үөрэтэр сүрдээх уустук ээ. Онно, дьэ, билиҥҥи үйэҕэ компьютер үйэтэ. Урут биһи магнитнай дуоска оҥоро-оҥоро кинигэни ааҕа-ааҕабыт үөрэтэр этибит. Чопчулаа эрэ, чопчулаа. Ааҕаҕын дуу, 5 мүнүүтэ буолла. Хайдах чугаһатан үөрэтэҕиний диэн. Аны бу Сандаараттан ыйытабын. Үгүс оҕолор быраҕан кээспиттэрэ. Тоҕо диэ? Дьиэ усулуобуйалара мөлтөх. Уонна биир көрүҥэ буоллаҕына үөрэхтэрэ дьайар. Эн үрдүк үөрэххэ үөрэнэбин дьэ. Дьэ хайда иннэ холбоон силбээн бу тубаккын сайыннардым. Махтал. Сөп, махтал. Ылан бүттүбүт. Наһаа уһун буолла ыйытыыбыт. Сөп, хоруйдуохха. Бастыгыттан да? Аха, бастыгыттан. Оттон билигин Сүүс харахтаах хаан дойдуга эр дьоҥҥо Голландия, тэппит дойдуларгыт бары күүстээх спортсменнар. Биһиэхэ холобур аҕа иһириттэн итиһиилэрбит чүөчэлэргэ именно холобур холобур үс аан дойду чемпион кылыммыт. Эр дьоҥҥо биһи иккитэ эрэ миэстэлэһэ сылдьыбыттара. Гаврил Колесов уонна Николай Гермогенов. Сөп. Онон боростой буолбатах доҕоттор манна кыайар. Иһи хана маны тиэтилэр батта. Аан дойду бу таһыма намтаата дуо? Би дьоммут тоҕо бастаатылар диэ кут ыйталлар дьону. Ту бу сразу каббатах онно. Дигинен икки тыынча то тоҕун ыстаһылартан халаатахпыт. Бу хүйбэ биир жыллахха хаҥа холобурун. Классика бастыр. Аха. Элбэх хыл. Эттибит бу саха дуобатын историятыгар икки эрэ бу кэрэҥар биһиэхэ бастаабыт. Үс ти. Тунара Тунара ми Сүүскэ де? Сүүс қырықтаахха. Аан дойдуга. Быйыл кайдылар. Э, быйыл быйыл ха Үс программаҕа иһэннэрэр бииригэр Тунара, Сандара икки. Аха, холобура холобура былырыын холобура биһиэхэ биир эрэ чемпион баар этэ булла историябытыгар Матрена Говицына. Онно ким да хоҕата. Быйыл дьэ онно хатылаатылар доҕоттор. Өр тохтобул кэннэ. Сөп. Онтон буллаҕына Протопопова Тарская диэн баар диэтилэр. Билэҕит дуу диэтилэр. Ата мин хэрэйдэхпэ Протопопова Айыынаны ыыталлара буолар. Кини Уус Алдантан кини билигин маастарын толорбута. Бастыы курска үөрэнэр быһылаах дии. Эмиигэ үөрэнэр. Аха, уонна миһи күрэхтэһиилэргэ кыттар, итиһиилээх эмиэ. Былырыын Первенство России басты дибитэ. Олус элбэхтэ. Аха, халгыы ити Сандаман хатат элбэх паайытын диэн. Онто ити туохха дьарыкпар оттон ити интернети туһанабын. Холобур Дьиэлэригэр оҕолору интернет нөҥүө оонньотобун, күрэхтэһиигэ кытыннарабын. Үчүгэйэ диэн онно күрэхтэспит партиялар игин барыта хаалар, ону кэнники ырытарга туохха үчүгэй. Оннуттан оҕолор ыраах сылдьар буоллахтарына, туохтарына иһин биир интернет нөҥүө бэйэм манна хаха иһигэр олорон эрэ дьарыктыыбын оҕолору. Сөп. Дьэ бу туох ээ эбиэт кэмэ эһэп ону туох этэ буоллаҕа дии. Хороҕор буоллаҕына аҕыйах байыыта киирээччи. Онтон манна Олох бэйэбит тохтоттубут дии. Олох эрийэ-эрийэ тураллар билин холобура көҥүл көҥүл биэбиппит буолла билин да эрийэ олоруохтар этэ. Сөп. Сөп. Өссө биир ыйытыы туохха этэ дии. Бу холобура атын көрүҥнэргэ аан дойдуга бастаатахтарына призовой боҕо биэрэллэр. Онтон бу дуобакка хайдаҕай ити чааһыгар? Аны элбэх элбэхтэн ыллаа дии, ылаайы. Мин Онто биһиэхэ бу Министерство спорта республики туох баар көрүҥҥэ барытыгар бу официальнай чемпионаттарга туохтарга бастаатахтарына, миэстэлэстэхтэринэ тэҥ тымнык туохтаах. Барыларыгар тэҥ диэ. Тымнык олимпийскай, не олимпийскай диэн арахсар. Ол не олимпийскайга барыларыгар тэҥ, олимпийскайдарга барыларыгар тэҥ. Дьэ элбэх киһи киирэ буолуо дьэ. Бу аан дойду чемпионер холобур тугу биэрэллэрий? Хас хас суммата хаһай? 300 тыһыынча биэрэллэр. 300 тыһыынча. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Аха, 300 тыһыынча дьоно улахан дьоннорго кыайбыт. Олорун Олимпиадаҕа киирбэт көрүҥҥэ дии. Ол да барыларыгар буллаҕа дии. Мас тардыыга, туохха бардыгар дии. Көрдүгүт барыта тэҥ. Калини кэмҥэ первенствоҕа эмиэ да бу уон аҕыстартан үөһэ эдэрдэргэ бастаатахха эмиэ оннук жуһумманалаан. Ол иһин ти эдэрдэргэ эмиэ улахан поддержка быраҕан каспэтиннэр диэн спорттарынан дьарыктанныннар диэн салгыы да. Оннук көмө бар. А так это, конечно, биһи наһаа добакка элбэх баайы ситиһиилээх буоламмыт туу калин кыдьык, конечно, холобурун квартира инде курдук биһи ону ону кэтэспэппит даҕаны. Холобура хылай сүүс бэтээлэ алаллар дии. Ону барыларыгар сүүс хылаайы сүүс квартираны берер эми устук ол. Оннук ээ. Ол иһин туох ана була туох батта эн булана бу хас биирдии программа бастаатаххына ота туспа-туспа медаль булла дии. Ота холобура үс төгүллээх курдук да үс программаҕа сатаххына оннук ааҕаллар да. Те күрэхтэһиигэ үс программа болар, онтон хаамай үчүгэйин талаллар, онтон холобур атын күрэхтэһиигэ уже онтукон эбиллиэн сөп атын күрэхтэһии. Сөп. Ото призовой этэбин ти. Аха, призовой холобур. Биир күрэхтэһииттэн биир хаамай тугулаллар. Биир биир үлтан. Ээ, сөп. Сөп. Уонна өссө тугу итта эйиттен итта ди. Аха. Үөрэх үөрэх үөрэҕин мэһэйдээбэт дуу диэн. Оттон үөрэхпэр миигин куруук поддержкалыыр этилэр, учууталлар оскуолаҕа даҕаны, билигин даҕаны СУФУ-га миэхэ оттон утары бараллар диэн курдук буолар бу. Миэхэ задание биэрэн, мин ону оҥорон, потом бириэмэтигэр туттарабын. Ону үөрэхпин ситиспитим. А так оҕолорго оттон оҕо бэйэтэ быһаарар бу. Бу тугу ордоробун, тугу сөбүлүүбүн. Например, үөрэҕинэн барыан баҕарар оҕо бар, баар буоллаҕына үөрэҕин талар бу. Сандаара, холобура эн бу тоҕус сааскыттан улахан дьоннору кытта тэбис-тэҥэ киирсэҕин кыайталыыгын дьэ уон сааска дьон гроссмейстердери кыайталыыгын, аан дойдуну, Европаны кыайдын дьэ гроссмейстер буоллун, үбэ биир сааскар били биир сахан дии. 19. 19 да. Э, олох эдэр эбит батта. Олох улаатыннара турабын батта. Аа, олох эдэр эбиккин дии. Онно кинигэни төһө ааҕаҕыный? Хайдах кинигэни простой просто. Аха. Эбэтэр бэйэн дуобат эрэ туһунан ааҕаҕын дуу? Антон кинигэни ааҕабын эһэ бүлүүбүн. Мин особенно детективные книгалар сөбүлүүбүн. Детектив киэннэрин или там ужас имбай курдук. Антон оскуола сылдьан классиканы эмиэ ааҕааччым бу. Ээ, аха. Ити өйгүн хайыннарыгар холобура кинигэ ааҕаҕын, уонна оҕо-оҕо курдук холобура кырадаххаттан бу оонньуур инэтин да компьютерынан оонньууларга. Итини ыйытаар дииллэр холобура оҕолорбутун иитэрбитигэр хайдах А, компьютернай оонньууларга оонньоочум суоҕа. Атын компьютерга олороочум даҕаны суоҕа бакыра сылдьан. Телефонна даҕаны улахан олороочум суоҕа бу билигин улаатан баран уже телефон наада курдук буолар бу суруйсаллар, сообщение кэлэр, подругаларбын кытта кэпсэтэрбэр. Билигин часто олорор буолбуппун. Ээ, аха. Онон доҕоттор, кинигэни ааҕан, билин оҕолор кинигэни олох аахпат буоллар дииллэр. Дьэ ол иһин кинигэни ааҕан, иһин биир кинигэни ааҕар ааҕар киһи элбэх билиилээх буолар доҕоттор. Сөп, уонна дьэ хаам үсүрүм аҕыйах бириэмэ хаалла дии. Ханна дьарыктаналларый? Оҕолорун ханна биэрэллэрий? Дьэрэ тренер быһыытынан. Холо Дьокуускай куораты ылыахха. Ата Дьокуускай куоракка дьарыктанар сир элбэх. Холобур, ата быһы Дюша номер 5 эмиэ дьарыктыыбыт. Стадион Юность, онно өссө хаҥа зал аһыллыахтаах. Бу 17 кварталга. Онно эмиэ дьарыктыыр буолуохпут. Ону таһынан республиканскай шашно-шахматный центр бар, Ярославского, Дворец детства бар, Дюша номер 6 бар. Ити аэропорт икки Хатаска дьарыктыыллар уонна Босхо этэ дии. Ото ити шашныйга киириигэ төлөбүрдээх атыттар барыта атыттар барыта босхо. Ону таһынан оскуолаларга эмиэ инник штаттаах тренердэр бааллар, сорох оскуолаларга уонна детсадтарга. Аха, онно холобур дэриэбинэттэн улуустартан көһөн кэлэллэр дии. Онно холобур дэриэбинэҕэ клубка оонньуулар буллаҕа батта бары дии. Онтон куоракка кэлэн бараннар ханна оонньуулларын билбэттэр. Улахан дьоннор. Дьэ, улахан дьоннор ханна баралларый? Улахан дьоннор ото те шашно-шахматный центрга Ярославского 19 дробь 2-ге специально зал бар, любителлэр заллара диэн. Оннотон хасырдаттан киэһээҥҥэ дылы спокойно киирэн то дома, саахыма, чаһы гин барыта берилер, онно киирэн онньуохтарын сөп. Онно тренер баар буолар да эбэтэр бэйэлэрэ бэйэлэрин кытта оонньууллар. Это шаасна бэйэ-бэйэлэрин кытта оонньуохтарын сөп, онно инструктордар шаасна шаасна бааллар дии. Ну кура хоторо-хоторо курах тиилэр им буолалар буолаах дии улахан дьоҥҥо ити хаастаах дьоҥҥо. Хаастаах дьоҥҥо бэйэлэрэ нэдиэлэҕэ үс күн көрсөн көрөхтөр маннык оонньууллар ветераннар. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Онон хас нэдиэлэ аайы. Шашечна шахматнай центрга кииҥҥэ бараҥҥыт оонньуоххутун сөп. Тэһийбэт дьоннор онно дьэ олох биир санаалаах дьоннор бааллар. Онно дуобаты өрө туппут, дуобаты олохторун аргы аргыһа оҥостубут дьоннор бааллар. Дьэ, онон элбэҕи биллибит, элбэҕи көрдүбүт уонна элбэҕи иһиттибит буллаҕа. Дьэ, онон эһиэхэ өссө да элбэх ситиилэри баҕарабыт. Хаамай өссө төгүл хатылыыбын. Хаамай элбэх хитиини аҕалар көрүҥмүт доҕоттор. Россияттан, Уһук Илинтэн, Европаттан уонна аан дойдуттан. Онон дьэ бу Дуобат федерациятыгар махтанабыт уонна өссө сыҥырбыккар. Сөп. Уонна туох баар истээччилэри, көрөөччүлэри биһиги кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Бу түмүктүүр биэриибит буолар. Бу 2025 сылга уонна дьэ бырааһынньыктар кэннилэриттэн тайм-аут биэриини ыытыахпыт. Онон дьэ 2025 сыл 26 сылга хас чэппиэр ахсын биһиги биэриибитин көтүтүмэн. Чөл доруобай булун, спорду олоххут аргыһа оҥостун. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.